Gapu iti kalikagom, Daroni Bison, Michael Agaran, ken maysa kariti agpapaay ti Ilocos Norte PSG Ephraim J. Laurente. Agpapadadang agnanaed iti Barangay Mabusag A, Badog Ilocos Norte. Amasalwadan dagiti may bilang a wildlife endangered species ket insurrender da ti maysa a Brahminicite wenno kali iti biang ti Department of Environment and Natural Resources Office Ilocos Norte. Adaytoy ket naipadpad itay kalabes iti mismo asularda apag tartaraknanda karagiti na duma-duma adingwen. Nakaupo ko dyan, sir. Oo. Bigla siyang bumaksak dyan sa baba. Tapos, Kinuha ko. oo. Bago ko pinainom ng sentro, kinulong ko na, sir. Yun lang. Kailan mo ba nahuli ko kuya? Yung June 23. July 23. Oo. Yun. Pagkatapos, Wala na, sir. Pinareport ko na kay Juan. oo. Nung nahuli mo, may sakit ba noon or may... Nangihina. May tama din sa payak. Oo. Tapos, anong pinapakain mo sa kanya kuya? Yung isda, bulilit, tsaka talapia. Dati di kung kunata yung nga kali, dati Brahminicite. So nga, dagito yung nga kuhaan peket unay nga endangered pero tao madadot ti populasyon dagito eh. Ti Brahminicite wenno kali iti pagilian a Pilipinas ket adu pa lang ti populasyon da ngem babaen iti implementasyon ti Republic Act 9147 wenno wildlife law ket adun dagiti tattao ti inadalan ti DENR babaen kariti nadutukan a wildlife enforcement officers iti Ilocos Norte iti panangsalwad karigiti na duma-duma at tumatayab kang runaan na karigiti mapukpukawen pakairamanan dagiti insekto ken da dumapay a wildlife animals nga adda iti lugar tayo tamin ket dakkel ti maitulong da iti pan nakasalwad iti aglawlaw. It's good that that implementasyon ti RA 9147 which kunata yung wildlife law. Ken naka-organize tayo dagitay wildlife enforcement officer ti probinsya ti Ilocos Norte iso nga tata adaduti na risk out tayo nga tattaon nga ammo dameten nga ipateg dagito nga klase ti tumaytayab dagiti daduma nga ayop nga wildlife ken pati dagiti insekto kadakwa ket mangrugi tayo nga ammo tayo nga tarip at alagaan dagitoy. Yes sir. Tapno no iso damet ti mangsalwad kanya tayo. Kasi narigatin no awanen ti amin nga nabiyag nga ket masapol nga alagaan tayo. Dagiti ma-rescue nga ipapaima dagiti tattao ang makasalaw karagito a klase ti wild animals ket mataraken ken maagasan da nga umuna iti Minizo iti Fort Ilocanja taamin ket dito iti rescue center ken depository ti DENR sadan tumaybulos karagiti rumbeng apag naedan dagitoy. Detoy kuha ikabil mi di Port Ilocanja isong amin ti rescue center tayo. Isong arod nga ide amin ti depository pa ilaeng habang nga agpapalaing da. Ken into no mabalin tayo nga i-release talaga nga i-release tayo lang ide naggapanda. Kalpasan nga impaima, Daroni Bison, Michael Agaran, ken Ilocos Norte PSG Ephraim J. Laurente, ti maysa a Brahminicite wenno kali, asimmangbay iti sularda, itay kalabes, ket inpayan ti DENR iti Certificate of Appreciation, adaytoy ket mangipagpakita, iti inda pa ng subsuporta, ti Conservation and Protection of Philippine Wildlife. Dinawat ni Mr. Eugenio Santos Jr., Supervising EMS, iti DENR Ilocos Norte, karagiti tattao, ano kas pangarigan makasalsalaw da, karagiti wildlife ket palusutan da, wenno i-turn over da iti biyang ti opisina, ti DENR, tapno digasta ket maisubli, karagiti lugar, arumbeng apag naedan, dagitoy. Dagitay makaalaala ka dagitay wildlife tayo apo no mabalin kasla dagitay agite turnover ti dagitay kulao kuna tayo dagitay owl. Kung kunami ipalusot yo during night time because nocturnal species dagitoy ket alangan met nga alagaan tayo narigat nga alagaan narigat tatarak nen apo ti owl iso nga no yan at nakalanda isumit ti pangibulusan tayo because at the ijay ti habitat da dati pag-ayaman da wenno pagtayengan da. Dagito yung nga klase
No, kung makatayab dito, agad talagang pinalusutan min. Instead nga, ikabil tayo pala di portilukan dyan nga rescue center, dapat palusutan tayo. Tanapin pintas no, agtayab-tayab da ito'y luglugar tayo. Joey Cordero Kiawit nagulat kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago pa akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.